So beth yw'r peth mwyaf embarrassing i ddigwydd i chi ar eich gwyliau? Beth am ti, Steph? Ti wedi bod ar dy wyliau diweddar? Ath fi a'r boes ar all-inclusive holiday nôl, siwr ti 2 flynedd nôl. Ath ni i Portugal, a aroson ni'n lle yma ar enw Tossa de Mar. Fyddi'n lle eitha neis, twll o lle neis. A hefyd, o'n i'n hoffi fe achos o'n i'n free punch trwy dydd. Dwi'n gallu gael yn y bore prynawn i'r nos, oedd gret. We bar wrth ymyl y pwll nofio. A wna'n gret, achos, wel, sa'n gallu nofio, mi'n gallu ifed, so ni'n cyrraedd na digon roedd. Oedd y complex o'n i wedi aros o'r enw Tossa Central, achos amlwg o'n i wedi weld ni'n dod. Un o'r llefydd na ble, sa'n chi'n gallu symud heb weld unrhyw un mewn top pel-droi Lloegr. A fi'n cofio rhyw dydd, o'n i wedi cael bach gormod o punch am ddim yn y bore, a i'n meddwl, na i bach o boel o hoelio. So i'n meddwl, o'n i'n wisgo shorts bach, top off, gorwel lawr fel la, hanner cysgu, beth odd, a wedyn dechrau clywed pobl yn giglo, mercher yn giglo. A fi'n cofio wedi, wel, falle, achos mae crôn fi mor gwyn, dwi'n fel fish finger heb y bred. A cwmpus i gysgu wedyn, a wedyn dines i lan, a sylwes i beth oedd yn bod. Dwi'n wisgo shorts bach, a un o ceilliau fi wedi popo mas o'r shorts. O, da! Oedd wedi bod o dan y hoel yn Portugal am tua 45 munud, a oedd wedi llosgu gyd o'r blew, sef y pubes, lawr i'r crôn. Na! Right? Oedd e ffair pwls milgi ar un ochr, ffair pwls milgi. Beth am ti, Amir? Wel, fi a dad fi, tua pob 4 blwyddyn ni'n mynd ffwrdd i Pakistan. Ond pan o'n i'n ifancach fel tua 7 blwyddyn yn ôl, siwr fod fwy, wnaethon ni bach o detour i Karachi, sef ar gwylod Pakistan. A wedyn o'n i'n aros gyda fel cwpled really hen, perthyn i dad, so nhw'n really hen, really cute hefyd. A felly, eithon ni aros gyda nhw, a fel mae dad wastad yn chato i ffwrdd gyda nhw, fel Pakistani culture, ti'n gofyn os ti'n moyn drink neu rhywbeth, o dad fel, gaf fi glas o dŵr, mineral water if you have it. A nhw fel, do you want ice? Yeah, of course, I'll have ice. Oedd e'n siarad i ffwrdd gyda nhw, a wedyn mae fe'n yfed y dŵr hyn, a fi jyst yn edrych yna fe, mae da fe'r yn dŵr e. Ac wrth gwrs, yn Sbaen, mae da ti ddim yn yfed y dŵr. Yn India, ti'n cael deli belly, a wedyn yn Pakistan, ti'n cael runny tummy Pakistani. So, mae'n yfed y dŵr yma, a wedyn mae'r noson wedi tawelu, dechrau mynd i gwely, fi mewn y gwely, siarad gwely gyda dad, a wedyn fi'n clywed bach o rumble yn mynd mlaen yn y gwely. Mae dad fi fel arfer yn snoran, heb yn cynegu, fi'n cynegu. A wedyn, oedd e jyst i mynd syth i'r toilet, a wrth gwrs, toilet Pakistani, mae dad i jyst twll gyda 2 slaben i roi dy drod i lawr. So oedd e'n gwisgo shalwar camise in, right? So fel trwser really baggy, fel MC Hammer sort of trwsers. A oedd e wedi jyst i tynnu lawr a mynd, a oedd e gyd i explodo, right? A runny tummy yma. A wedyn, oedd y noson di mynd, deffro yn y bore, rhaid i ni gadael yn glyflym. Wedys i, dad, everything all right there? Wedys e, oh yeah, it was a bloody ice, man. A wedyn, wedys i, where's your trousers? Oh, I had to leave them in the toilet. So then he hwco trwsys lan, heb gweud dim byd i'r cwpl hyn, right? A pob tro ni'n mynd nôl i'r cwpl hyn, a maen nhw dwy dal yn arguo pwy oedd i wneud y damwain yn y trwsys. So mae menyw a'r dyn yn arguo gyda'n gilydd. Disgusting. Wel, dwi erioed i gallu byw lawr be nath ddigwydd pan o'n i'n 5 oed ar gwyliau efo teulu fi. O'n i gyd yn mynd i'r Alban, basically, oedd Aunty Sally fi'n priodi, ac oedd hi'n dipyn o bridezilla, oedd hi isio fel castell, oedd hi isio fi fel i flower girl, ac am bod dwi'n meddwl am bod y gwallt cyriog, ac oedd mam di deitha hi i dewis chwaer fi, oedd yn behafio lot gwell na fi. O'n i'n 5 oed, really naughty, ond oedd hi wedi dweud na, dwi eisiau'r curls. So, she got one, well, bai hi oedd o, bai Aunty Sally oedd o. Basically, job fi oedd mynd lawr yr aisle, ti'n gweld y flower girl, rhoi sort of bloda allan, a wedyn o'n i'n bod i rhoi'r modrwy i'r groom. O'n i'n meddwl ar y pryd, o'n i efo habit really drwg o pigo trwy'n fi. Ac o'n i'n meddwl, os chi'n cael llygad chi, di pobl arall methu gweld chi. Am bod, ti'n gwybod, ydych chi'n methu gweld ni, felly neb arall chi'n gweld chi. So basically, cwbl sydd ar fideo priodas i ydy, geneth that, well, look, eistedd yna, really bored, o ia.
Ie. Ac nath i sylwi be o'n i'n neud, a pan oedd yn amser I fi rhoi'r modrwy, nath I Lona! A nes i tynnu a rhoi'r modrwy I grŵm hi, dwi'n gwybod, I gŵr hi, rhoi'r modrwy I grŵr ac oedd o'n rhoi o ar. Ac shock show ddim byd I digwydd. A cwbl chi'n gallu gweld ar y fideo ma di'r, ti'n gwybod, yr holl pet o'n wedi spoilio, ti'n gwybod, product, ie. A modrwy really slimy. Ie, really slimy. So nath e sleidio mlaen. Ie, nath e sleidio'n ffain. O, dwi'n gwybod, dwi'n teimlo fel bai fi oedd o nath nhw divorsio 2 flynedd wedyn. O, men drwg, de. OK, mae da fi stori. Gird your loins. So, reit, o'n I ar... O'n I ar trip ysgol pan o'n I yn ysgol gynradd Talabont. O'n I yn Llaen, a un o'r gweithgareddau oedd abseiling. O, a hefyd, mae fe'n pwysig cofio, pan o'n i'n ifanc, o'n I really ddim yn hoffi gofyn mynd i'r toilet. Sa'n gwybod pam, o'n I just really ddim yn hoffi gofyn. Anyway, so o'n i'n cyw o lan I mynd abseilo, a fi oedd un o'r rhai ola I mynd lawr, so oedd I gyd o'r ysgol di cael go o'n nhw'n aros ar gwylod y clogwyn. A erbyn ni, o'n i'n desperate. Dechrau cyw o'n I angen mynd am piss. So nath nhw rhoi fi mewn y hanes, oedd yn really dyn. So, ie, nes I piso fi hun pan o'n i'n abseilo lawr y clogwyn da'r ysgol yn edrych arno fi. A nath ffrind gorau fi gweud, o'n i'n gwisgo joggers pink. Oedd hi'n gallu gweld y joggers pink yn troi'n coch. Dyma stori fi. OK, so pwy sydd efo'r stori mwyaf embarrassing? Gwobr amazing. Y coron i'r moron. Pwy ti mewn, Steph? Fi'n hoffi'r ffaith bod y stori Amir wedi cael 2 oedolyn yn cwmpa mas dros cachu rhywun arall. Hwna'n neis. Fi'n hoffi bod ti yn gorfod liwbo modrwy lan gyda bogies dy hunan, ond mae rai fi gweud hoff un fi yw Eleri yn pisio o uchder lawr ar ben ysgol llawn o plant. Diolch. Wel, mae rhaid I fi gyfadde, mae stori ti'n swnio fel lads holiday llwyddiannus. A wedyn stori ti'n swnio fel plentyn bach yn snobi falle, literally. And yeah, mae rhaid I fi gyfadde. Mae'n ti yn really, really embarrassing, so yeah, ti yw'r mwyaf embarrassing I fi. Sorry. Correct. Wel, o'n i'n really hoffi stori ti, Amir, ond nath o ddim digwydd I chdi. Diolch beth. Oedd stori ti'n really embarrassing, Eleri. Really embarrassing, ond I fi, stori ti, Steph, oedd ti efo bollock allan ar dy wyliau. I fi, yn ti oedd y mwyaf embarrassing. Stori gyda pel. Eleri, edrych fel ti efo'r deciding vote. Yeah, look, mae plant yn mingin. Nath ti llosgu testicle ti, ond o ti'n unconscious pan nath e digwydd. Hei, cachu ym mhob man, a marriage in tatters, love it. Ond nes I piso o flan ysgol fi. O'n I 9. A chwarae teg, ie. So, fi'n teimlo fel fi sy'n ennill. Ie. Ie, digon dig. O ti efo 2 flynedd arall ar ôl yn yr ysgol na, fel pissing Eleri, dyna'r eneth o ti. Ie. Ie. Mae hwn yn cymeryd y piss.